Diyos marahay na aldo po sa Indogabos, as in welcome po sa selebrasyon kan Misa nin Banwaan. Sa Santa Misa pong ini, idolot niya to an sa tong mga personal na intensyones, asin ang mga minasunod. Pasasalamat, dolot ni Doti Monte and family, Michelle Salomeo, Bunyag and Rodriguez families, Julia Tablizo, dolot ni Nene del Rosario, ni Melba Grijalvo, ni Sismila Rubio and family, Robert Jr. and Lorraine Evanine Eifert, ni Attorney Lawrence Evan Rubio, asin sa kaumauan ni San Judas Tadeos, asin San Jose. For safe and good health of Rosalia Asense, Janet and Juliet, dolot kan Villafuerte family. For safe and good health ni na Carmen, Viel Maria, Maria Faydona, Cindy, Arnaldo II, Arnold Kirby and Jerome Rodriguez, dulot ni Binang Bunyag. For complete healing of Arnaldo Bunyag, dolot ni Binang Bunyag. For complete healing of Salve Cabral, dolot kan Cabral family. For complete healing of Salve Rumbano, Rodolfo del Rosario and Monica, dolot ni Nene del Rosario. For divine intervention of land dispute at Lidong Salugon, dolot ni Nene del Rosario. For safety, good health, and financial success of Mary Jane, Roderick, Francia, Hector, Bibi, Joseph, Alexis, Judy, Marie, Naina, Luis Christian, Dolot Candicena and Llantero family. For complete healing of all sick members of CRC and LLFCC, especially ni Salve Cabral, Asinte Behamunde. For good health and total healing of Letty and Ronan Robredo, prayer for safety and healthy pregnancy of Marian, Dolot kan Matias and Enguero family. Para sa kalag ni Sofronio, Milagros, Jose Senior, Rebecca, Raul Senior. Para sa kalag ni Juan, Manuel, Barbara, Rafael, Skylark, Fiametta, John, Gualberto, and Don, and all souls in purgatory, dolot ni Cel Delgado. Sa kalag ni Juan Jr., Estrelita, Marshall, Victoria, Teofila, Juan Senior, Maria Eva, dolot ni Can Rubio family, ni Cipriana Paulino, dolot ni Robert and Eifert, sa kalag ni Ian Simon, Cesar, Norberto, Juanito, and all souls in purgatory, dolot ni Doti Monte, sa kalag ni Arvin Arnold, Alfredo, Maria, Rolando Jr. and Senior, Remedios, Angelica, Jose, Esclinias, dolot ni Binang Bunyag, para sa kalag ni Ike, dolot ni Violi Molina, sa kalag ni Virginia, Manuel, Salvador, Jaime, Ermi, dolot ni Del Fornoles, para sa gabos na kalag na nasa purgatorio, dolot kan Cabral family, para sa kalag ni Epifania, Antonio, Casiano, Juan, Edgardo, Elena, Saturnina, Aaron, Pablita, Gregorio, Irene, Vilma, asin sa gabos na kalag, dolot kan Decena Llantero family. Sa kalag ni Cesar, Jose, Luis, Nelia, dolot kan Robredo family. Sa kalag ni Lorenzo, Seferia, Juana, Solomon, Gloria, Esmerilina, Elma, Emiliano, Purificacion, Rolito, Edgardo, Consorcia, dolot kan Cledera and Briones family. Sa kalag ni Florencio, Remedios, Rolando, Sheila, Junior, Beltrida, Brioxio, Enrique, Ruben, dolot ni Rosalie Plandes, para sa kalag kan gabos na nasa purgatorio, dolot kan Matias family, sa kalag kan mga, for all the souls of CRC and LLFCC members, for the souls of James Aris, dolot ni Melba Grijalvo, sa kalag ni Sofronio, Milagros, Jose Senior, Jose Jr., Rebecca, Raul Sr. and Jr.,
asin sa gabos na kalag, dolot ni Mila Rubio and family. Sa kalag ni Marieta, dolot ni Mila Rubio. Sa kalag ni na Bienvenido, Segunda, Florencio, Roman, Selvina, Paulino, and Cipriana, dolot ni Mila Rubio and family. Ngunyan iyo ang ika-31 na Domingo kan ordinaryong panahon. Ang tema, ang pagkamuot sa sadiri asin sa kapwa-tao. Ngunya na Domingo, ang liturhiya nagpapahayag, manunungod kan togon nin pagkamuot. Sa selebrasyon kan Eucharistia, magkasararo kita sa pagpahayag kan kamauotan yato na maging dayupot sa pag-utob kan togon nin pagkamuot. Ang satuyang selebrasyon pamamayuhan ni Reverendo Padre Christian Goran, Formator kan Holy Rosary Minor Seminary. Matindog po asin maugmang awiton ang awit sa pagpuon. Pagsararo niya ton sa tuyang mga pag-arangasin pamili. Sangaran ka na mo, asin kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagurang nanta, ang pagkamot kan Diyos, asin pakisumaro kan Espiritu Santo mapas sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, ako untan sa tung mga kasaalan, tangani magkanigo kitang magselebrar, kan mga banal na misteryo. Gabos po, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakaamhan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ako. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang nantang Diyos. Maharak malugod sa tuon Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasaalan, daron kita sa buhay na din kasagkoran. Amen. Cristo
pagkakatuninghan sa mga taong marahayan mo. Ginoo maumi ka, rinurukyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika. Ulikan dakula mong kamurawayan, Kagurang na Diyos na den langit nun, Diyos amang makakamay. Kagurang na akong Jesucristo, Kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, akitan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalanan kan ginaban, haraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalanan kan ginaban, ako aan sa mong pakimarap. Ika na nagtutukad sa tuo ka naman, haraki kami. Ikas na ganon, ikas na ang kakurangan, ikas na nurog kahalangkan. Jesucristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan ng Jesus. Amen. Mamibi kita, makakamhan na sinmayara ko na Diyos, huli sa nasa tabang mo, makadulot kami sa imo nin maninigong paglingkod asin kaumawan. Mabuhay lugod kami, susog sa pagtubod na sa mong rinurukyaw, asin makamtan miyan buhay na din kasagkora na sa imong panuga. Uli kay Jesucristong kagurang nanyamo sa imong aki, kay ba mong nabubuhay sinagahade, kasarokan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Sa enot na babasahon, ipinahayag ni Moises ang manunungod kan tinaong togon nin Dios. Himateo niyato ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ng Deuteronomio. Si Moises nagsabi, "Matakot ka sa kagurangnan mong Diyos. Utuba ang gabos na tugon na itinaon niya sa Indo. Sa imong mga aki asin makuapo. Utuba sa gabos na aldaw ning sa imong buhay. Nganing humalawig ang sa imong mga aldaw. Danguga Israel, asin tandaan mo, nganing ika mag-arog asin magdakula, siring sa panuga sa imo ning kagurangnan. Diyos ning sa imong mga magurang. Panuga na itatao sa imo ang daga na nagbubulos ning gatas asin tangguli. Dago nga Israel, ang kagurangnan tang Diyos iyo, sana ang kagurangnan. Kamutan mo ang kagurangnan mong Diyos sa bilog mong puso, bilog mong kalag, bilog mong kusog. Isurat mo sa imong puso ang mga tataramon na ini, na ipinagbubuot ko sa imo ngunyan. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo Responsorio. Namumutan ta ka, kagurangnan sa kong kusog. Namumutan ta ka kagurangnan sa kong kusog. Namumutan ta ka, kagurangnan sa kong kusog. Sa kong gapo, sa kong paalawan, sa kong paratubos. Namumutan ta ka kagurangnan sa kong kusog. Ang sakong Diyos, gapo na sa kong paalawan, sa kong kalasag, sa kong katabang, sa kong pailihan. Maninigo sa kagurangnan, ang gabos na kaumawan,
Kung ako minaapod, ililigtas ako sa kalaban. Namumutanta ka kagurangnan sa kong kusog. Mabuhay ang kagurangnan sa kuyang paalawan. Pag umawo ng Diyos na sa kuyang kaligtasan, dakulang mga panggana itataon niya sa iyang hade. Pagkamuot ipapahiling niya sa iyang nilahidan. Ki David asin sa iyang mga kaakian. Sa panahon na daing kasagkoran. Namumutanta ka kagurangnan sa kong kusog. An pagdolot ni Jesus kan sa iyang buhay, an pinakaurog sa gabos na dolot. An sa iyang pagdolot, iyo ang nagdara kan tunay na kaligtasan. Himateon po niyato an kaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga Hebreo. Igwa kaidto ning dakol na mga padi. Huli ta sa kagadanan, sindagabos natatakot. Alagad si Kristo, huli ta sagkud pa man nagdadanay. An sa iyang pagkapadi, daing kasagkoran. Kaya siya, sagud pa man, igwaning kapangyarihan sa pagligtas. Huli ta danay niya kitang ipinapamibi. Kitagabos na mga minadulok sa Diyos, huli sa iya. Siring kaini, an padi na angay sa tuya. Banal, daing sala, asing daing digta. Daing kabilang sa mga parakasala. Initaas sa ibabaw nin kalangitan. Padi na dai, nagkakaipong magdulot ning atang, aru-aldaw, siring sa ginigibo kang ibang mga padi, para sa saindang sa diring mga kasalan. Asin man, para sa mga kasalan nin banwaan. Ini makasarong ginibo niya. Kang inatang niya an sa iyang buhay. Antugon minagibo ni mga padi. Mga tao na pano ning kaluyahan. Alagad ang panuga na sinumpaan na masangli sa tugon. Ginibo an aki na pading banal, sagkud paman. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An marahay na bareta, nagpapahayag manunungod kan tugon, nin pagkamuot para sa Diyos, sa sadiri asin sa kapwa. Matindog po sa pagrokyaw kan marahay na bareta. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na Ebanghelyo, susug San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Sarong eskriba na naghihinan nyo kan rolay, pagkahiling na marhayan mga simbag ni Jesus, nagrani asin naghapot. Arinan enot sa gabos na tugon. Si Jesus nagsimbag, an enot sa gabos na tugon iyo ini, magdango ka Israel, an kagurangnan sa tong Diyos, saro sanang kagurangnan. Kamutan mo an kagurangnan mong Diyos sa bilog mong puso, bilog mong kalag, bilog mong isip, asin bilog mong kusog. An ikadua iyo ini,
kamutan man kapwa siring kan pagkamot mo sa imo, daing tugon an orog kadakula kaini. An eskriba nagpahayag, tama an sa imong simbag maestro, an kagurangnan sa sana as hindeng iba, an pagkamot sa iya sa bilog na puso, bilog na isip, asin bilog na kusog, asin ang pagkamot sa kapwa, siring sa pagkamot sa sadiri, iniurog na mahalaga kaysa gabos na atang o dulot. Nahiling ni Jesus na mahusay asin malinaw ang pahayag kan eskriba, kaya nagsabi, bako kang harayo sa kadaan ng Diyos, pakatapos dahil na ninangahas na maghapot sa iya. Marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo, matukaw po para sa humiliya. Ang mga bagay-bagay, asin ang kinaban, napapalibutan in mga lay o mga laws. Ikaw itong inapod na natural law, na kung saan iyo ang minakomponer sa kinaban, asin sa sanlibutan, maging sa solar system. Kaya pinagsasabi na dahil nagbabaranggaan ng mga planeta ninhulita, igwasindang sinusunod na lay o law, natural law. Ang mga bagay-bagay kung sa tuyang pagmamasdan, garong haros perpekto. Ninhulita, sinda, naghihiro, base sa law o natural law. Asin an sa tuya man na pamuhay-buhay, iyo man iyan. Sa laukan harong, sa eskwelahan, mga lugar na dinudumanan, perming igwang pinapasunod na mga lay. Tanganing magkaigwang marhay na palakaw ang mga bagay-bagay. Maging sa mga simpleng paggamit ng produkto, kung hihilingon tayo ngayon dyan itong instruction kung paano gagamiton. Yan sarong klase ng layman o panundon. Tanganin na day kita madanyaran, tangani na tunay na makatabang ang bagay na iyan. So digdi mahihiling ta, nakaipuhan palan, tatao kitang magsunod sa mga panuguntugon, sa mga lay, tayo yan ang madara sa to sa kahusayan, asin karahayan. Ini ang tinatawan doon kan mga babasahon, ang pagsunod sa mga katugunan. Sa enot na babasahon, ipinahayag na ang si Isay man na nagsusunod sa mga tugon ng Diyos, mabubuhay, inin matiwasay asin maginhawa. Yan ang panuga kan sa tong kagurangnan, asin iyan totoo. Asin para man duman sa mga madudunong na daig tataong magsunod, an anuman na pagmadunong niya to, may konsekwensyang dara. Dahil kita mag-isip na ang mga bagay na iyan, padusa ng Diyos, bako, kundi iyan, gikan kan sa tuyang pagiging matagasan payo, pagiging madunong sa atubang ng Diyos, sa day pagsunod sa iyang mga katugunan. Sa Ebanghelyo, ipinahayag ang kabilugan kan gabos na mga tugon. Ano ang nahinanyog niya to? Sabi ang mga tugon, napapalaog sa nasadua, pagkamot sa Diyos, asin pagkamot sa kapwa. Kadakol-dakol kitang mga katugunan, alagad ang spirito kaini, mayong iba kundi pagkamuot. Buot sabihon, tunay sa nakitang makakasunod sa mga katugunan, kun igwa kita ning pagkamuot. Totoo man ang God, kung mayo kitang pagkamot sa Diyos, asin sa tong kapwa, masakit para sa sato na tunay na sumunod. Simpleng bagay, traffic rules, no parking. Dahil mayo kitang mahanap na ibang maparkingan, asin mas komportable sa to na magparada duman sa no parking, minsan nawawarang kitang pakilabot sa kapwa. Ma-park ako digdi, dawa magkaw sa iniyo ning traffic, dawa magkaw sa iniyo ning deng kahusayan sa tinampo.
Ninhulita, komportable ako na mag-park ako digdi sa no parking, gigibuhon ko. Tanganing mapadalian sa kuyang pagbiyahe, maagi ako sa one way. Masabat ako. Itong sinasabing one way lang, ma-counterflow ako. Komportable para sa imo. Alaga duman sa mga madadanyaran mo, komportable man daw. Subot sabiyon, kung mayo kita ning pagkamot sa tuyang kapwa, dipisi lang sumunod sa mga katugunan. Siring man kung mayo kitang pagkamot sa Diyos, mas lalo na masakit na sunudon ang mga katugunan kan Diyos. An makasadiri, mas sinusunod ang sadiri kaysa sa mga tugon na nakapalibot. Kaya sinabi ni Jesus na kinakaipuanin pagkamuot, hulita ini an paagi para mahuyot ang sundon an mga katugunan. Siring man ang katugunan asin kabutan kan Dios. Sa ikaduang babasahon, pinipresentar sa to ang halimbawa kan tunay na pagkamuot. Paano tunay na mamuot? Si Jesus nagpakumbaba sa pagsunod sa kabutan kan Dios na idusen sa diri para sa katawuhan. Dahil siya naging makasadiri, dahil niya hinanap kung ano tong magiging madali para sa iya, dahil niya hinanap kung ano tong komportable para sa iya, kundi anang ibabaw sa sayang buhay, mayong iba, kundi kung ano ang ikararahay kan kadaklan, asin kan gabos. Iyan ang pagkamuot. Paglingaw sa sadiring mga interes, personal na kamautan, para sa ikararahay kan kagabsan. Ini pala ng susi para tunay na makasunod kita sa kabutan kan Diyos. Asin para maging magian sa buot ta ang pagsunod sa mga lay kan kinaban. Mayong iba kundi pagkamuot. Iyan ang madara sa to, tanganin na makanod kitang sumunod. Huli sa pagkamuot, mas malawak ang isip niya to sa pagsabot, bakong sa pagrereklamo. Tinutukdan kita kan pagkamot na magsakripisyo, asin sabuton kung ano ang ikararahay kan gabos. Minsan napapano kita ng reklamo, taan sinasabot ta sana, ang iniintindi ta sana, itong sa diritang pangangaipo. Gigibuhon ko ini, ta ini ang marhay para sa ko. Ini ang komportable para sa ko. Alagad ano daw iyan? Ikararahay man kan sa imong kapwa, o baka ikasana. Ano man na ginigibo ta, perming igwaning inapod na social effect. Igong epektong nangyayari sa tuyang kapwa. Pag marhayan sa tuyang gibo, marhay man ang epekto kaini sa tuyang kapwa. Alagad kun maraot ang sa tong gibo, dahil kita totoong sumunod, ikaw man yan maraot na epekto sa tuyang kapwa. Kaya ang katagasan niya to, o kanpayo niya to, sa day pagsunod, apektado bako sa nakita, kundi ang kadaklan. Manodan man lugod niya to, na magpakumbaba sa pag-ako kan mga day dapat, asin manodan taman lugod na magsabot, bako sana kan ikararahay ta, kundi ang ikararahay kan gabos. Sa siring ng mga paagi, mas magiging madali, asin bukas kita sa pagsunod kan mga katugunan. Si Jesucristo nagsunod sa kabutan kan Dios, liningawanan sa diri. Tunay man kita makakasunod, kung makakanood man kitang lingawanan sa tuyang mga sadiri, tangani na ang gabos, mapamarhay, asin bako sana kita. Matindog po. Ipahayag niya atan sa tuyang pagtubod. Gabos po, nagtutubod ako, Ho sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin ki Hesu Kristo, aking bugtong niya, hagurang nenta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus nagadan asin ilinubong,
huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagoran. Amen. Si Kristo sa tuyang kagurangnan na buhay liwat sa mga gadan. Mamibig kita sa Diyos sa mga makakamhan, naro kay Kristo kita man mabuhay liwat, an sa tong simbag sa lambang pag-arang, kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Ang mga obispo, kapadian, asin mga teologo, tanganing sa indang sunodon ang katukdoan kan Santo Papa, Vikaryo ni Kristo sa daga. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Ang mga namamayonin sa tuyang banwaan, tanganing danay na hinguwaho ninda, an karahayan nin kagabsan. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. An mga dukha, an mga nagtitios sa mga nagugutom, tanganing matabangan kan komunidad. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kita gabos na uya digdi, tanganing makasararo asin magkaburugkos sa pagtubod asin pagkamuot. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. O Diyos, huli sa bunyag, inako mo kami sa imong simbahan, pinapakakan mo kami kan tinapay nin buhay, dara sa kamurawayan nining buhay na itinaumos sa mo, uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eucharistia. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganan sa ko, asin sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan, an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Ining samuyang atang, magin malinig na dulot sa imo kagurangnan, asin warason sa mon sa imo pagkaherap, sa ngaran ni Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa saimong espiritu, Itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas, na dana asin minsan sain. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal lama. Diyos na makakamhandeng kasagkoran.
Ginibo man gabos na sangkap kan kinaban, asin hinusayan mga paliwat-liwat kan mga panahon. Alagad ang tao hinimo mo sa ladawan mo, asin ipinasakop sa yan gabos ng angalasan kan mga bagay. Tanganing siring sa namamahala, maging kagurangnan sa gabos mong linalang. Asin sa atubang kandarakula mong gibo, padagos na mag-omo sa imo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Kaya kay bakan gabos na angeles kami nag-oomo sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Banal, banal, kapurahan na, Diyos din mga hukbo. Ang langit o sindaga, panukan sa iyo, kamarawayan. O sana sa kaitaasan, o sana sa kaitaasan. Maluhod po. Kagurang nanay kananggadan banal, burabo din gabos ng kabanalan, kaya ning mga atang namimibi kami. Pabanala ka ng bon kan sa mga espiritu, tanganin para sa mo maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurang nan sa Kristo. Kan siya sa rugaran niyang buot, pinasaluiban sa God sa pasyon, nagkuha siya ng tinapay asin pagpasalamat, binakini, tinao sa mga disipulos na ansabi, magaho ka mo gabos asin magkakan ka ini. Tainan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuha niya maninkali sa singgiraray pagpasalamat sa imo. Tinao sa mga disipulos na ansabi, magako ka magabos asin mag-inom ka ini. Tainan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkabuhay mo, liwat, ipinapahayag sa na ikaw magdako. Kaya kami na nagroromdom kan sayang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalisin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanig mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Garamduma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay ba kan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man garamduma sa imong pagkaherak, ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglawom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asin na sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Virgen na kan Diyos, ni San Jose ang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kaito pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kaheras, kan buhay na din kasagkoran, magaw magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong sa Kristo. Huli sa iya, sin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan,
sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matindog po. Natukdan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatod kan disnon na kaugalian, nangangas kitang magsabi. Magdatungan kahadean mo, nangyari tuot mo sa daga, ni siring sa langit. Ang samong kakanon sa arualda, tatawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin haray kami magdarasal suot, hindi agawa kami. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya, mon katuninongan, tanganing natabangan kan sa imong pagkaherak. Magindanay na talingkas sa kasala, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglao, asin pagdatong kan sa mong paraligtas sa Yesu Kristo. Yesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan winawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan tinataw ko sa indo. Haray pagilingan sa mong mga kasalan, kunden pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na siya mapatuninong asin magkaburoniyog, susog sa imong kabuotan, ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Pati narawan kamo nin katuninongan.
Uyan kordero kan Dios, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladanan mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag maoomayan. Matindog po. Mamibi kita. Kagurangnan, tinawan mo kami nin bagong paglaom sa Eukaristiyang ini. Sa bagsik nin sa imong pagkamot, padagusan pagligtas sa mo. Inainagad mi sa ngaran ni Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Maluhod po para sa Oratio Imperata, tumang sa paglakop kan COVID-19. Amang maheherakon, asin mapagmakulog, minadulo kami sa imo sa samong pangangaipo. Hinahagad mi sa imo ang pagligtas sa mo, tumang sa pandemya kan COVID-19, na naglalakop ngunyan asin nagdadaranin kagadanan. Hinahagad mi sa imo ngunyan, nalilingya kami nin may pagkamuot, asin huli kan sa imong nakakaomay na kamot, mapara sa mo ang takot na darakan helang asin kagadanan. Maibalik ang samong paglaom, asin mapakusog ang samong pagtubod. Ipinapamibi niya mo, nagiyahan mo, ang mga tawong naghihingowa sa paghanap nin bulong, asin sa pag-adal kan paglakop kaining helang. Nagpapasalamat kami, huli kan mga bakunang na pagkanigong mahimo, huli kan sa imong mapag-antabay na mga kamot. Bendisyoni ang samong mga paghingowa, na gamiton ining mga bakuna, tanganing mapundo ang pandemya sa samuyang nasyon. Ipinapamibi niya mo ang mga eksperto sa salud, tangani na sindaman, makatabang nin may maninigong kakayahan, asin pagmakulog sa mga may helang. Warasan sa inda ang karahayan sa isip asin sa hawak,
kusog sa pagdusay kan sa indang sadiri, asin kaligtasan tumang sa kahilangan. Ipinapamibi man ang mga tinamaan na kanhelang, sindaman lugod maumayan tulos. Ligtasan itong mga nangangataman sa inda. Warasan sa mga nagadan, ang kapahingaloan na daing kasagkoran. Itao mo sa mo ang biyaya na maghingowa para sa karahayan kan gabos, asin sa mga nangangaipo. Lugod ang samong pagmangno, asin pagmakulog sa lambang saro, maghauwas sa mo ngunya na panahon nin kasakitan, asin magdara sa mo sa pagbabagong buhay, asin kabanalan. Ini hinahagad ni huli kay Hesukristo kagurang nanyato sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. O Divino Rostro, Kahiraki kami, Nuestra Señora de Peña Francia, ipamibi mo kami, San Jose, ipamibi mo kami. Matukaw muna po para sa pasasalamat asin anunsyo. Pasalamatan po niya to ang satong celebrante ngunyan, si Reverendo Padre Christian Goran. Thank you, Father. Ang satuyang mass sponsor, CRC LLFCC, asinan choir, CRC Youth Choir. Sa mga nagbasa asin ministro laiko, asin sa presensya kan Sisters of the Little Mission for the Deaf, asin sa gabos po sa Indo na nakisumaro sa misang ini, salamat po. Pasalamatan man po niya to ang management and staff kan PBN Broadcasting Network asin kan Converge sa padagos na pag-aire kan Misa nin Banwaan na madadalan kada alas 6 nin Domingong aga sa Converge Channel 9 asin sa PBN Broadcasting Network OKFM. Madadalan man po ang Misa nin Banwaan sa Facebook live streaming asin sa YouTube. Search lang po ang Misa nin Banwaan. I-like asin i-share po ini sa satong mga kabisto, lalo na ang mga nasa ibang lugar o nasyon na dai nakaka-atender nin Santa Misa. Matindog po para sa huring bendisyon. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan malugod kamo kan Dios na makakamhan. An Ama, asin an Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Dios Diyos. maray na banggi po sa Indo gabos. Diyos maray na banggi po, Padre.